tardi, bon tardi, radio escuchanan di Bos di Boneiru. Awe ta djarason, dia di komparaton ta sinta den balkon ta laba su kason p'e haña djarason. Nos ta den nos programa di deporte manera semper di djaluna pa djabièrnè kaminda nos ta duna bosnan informashon di deporte ku bosnan por konfia di parti di Bos di Boneiru. Interesante ta ku nos ta ranka sali un saludo pa Erika Mercera, pa Feliciano Pilota. Awe Feliciano no ta na studio, nos tin. E ta tei si, el a bai trempan, el a bai trempan. Ke men di awe mi no a yenda studio. Boris si tei, manera semper Boris ta ei huntu ku nos den e programa, e ta tras di e kònòpinan. Un saludo dan tur nos fiel oyentenan, televidentenan ku ta sigui nos riba tur e plataformanan ku Bos di Boneiru tin pa ofresé na nos televidente i oyentesnan. Nos por kuminsá awe tremendo, ayera tabata tin Partido di futbòl di nos selekshon di Boneiru ka midi forsa den un wega amistoso aya na Hulanda kontra ekipo di Sint Maarten, e selekshon di Sint Maarten. E selekshon di Sint Maarten a gana e wega aki ku skor di tres pa unu. Den pasado Boneiru a enfrentá Sint Maarten. Ora ke si mi mi wak bon, segun mi ta di tres bia ku Boneiru ta enfrentá Sint Maarten. E promé bia nan a empatá, si mi ta erá ta dos dos nan a empatá e promé wega, esei tabata bálido pa Nation League. Despues Boneiru a pèrdè, si mi ta erá, kuater pa nada òf ta kuater un aki den Stadion Antonio Trinidad na Boneiru akinan. I awor aki na Hulanda den un wega di amistoso Boneiru ta pèrdè tres pa unu Den e partido aki tambe caminda cu nos ta tin diferente comentarionan, hopi hende yama nos, hopi hende manda app bisa nos cuenta di si nan wak e wega, bon nos tambe a wak e riba riba den riba diferente di e shotnan cu nan tabata saca. Big Papa un saludo pa Big Papa y tambe Ouwe Runners tambe allá na Hulanda cu nan a haci nan best pone e pueblo toch wak un pida wega na nan manera. Tur hende por a mira. Mi tin cu bisa sigur e ekipo di Sint Maarten, seleccion di Sint Maarten a mustra un superioridad riba e seleccion di Boneiru. Bo ta mira fisicamente nan tabata bon. Velocidad e seleccion di Sint Maarten tambe ta tin. Pasenan, nan ta nan táktika nan tabata tambe nan ta tin e bon dominá. Nan pasenan pa mi ta bisa pa 75 pa 80% nan pasenan tabata ta yega nan destino. I di parti di Boneiru si m'a mira, tin ku bisa el ku manera ke ta, m'a mira hopi hungador nan tabata, mi sa ta demostrá, nan kier a demostrá e coach ku nan parti individualismo riba tereno, bo no ta mira ke tim tabata aklopá. E loke ku semper bo mira den selekshon di Bonaire e parti di e defensa ta dal e bala largu dilanti buskando e delanteronan i e bala awor ke nos no por kontestá yamada nos no por kontestá yamada awor aki ki rato si nos por kontestá yamadanan si nos tin ku bisa ku si. E parti defensa ta pasa e bolantenan voorbij, manda e bala den parti dilanti buscando e delanteronan. E bala no ta yega bon cerca e delanteronan tampoco. Hopi biaha ta bay cay den e parti defensivo dje hungadornan di Sint Maarten. Nan ta ataca bin bek despues. Ke men di e parti di Boneiru. Bo no ta mira un futbòl vistoso riba tereno. Anke nos tin ku bisa ku e ekipo di Sint Maarten bai riba unu sero riba un hugada atrobe, un hugada individualismo ku di parti di e hungador Jonathan Libiana ku a bai riba un hugada individualismo ora el a bai hañ'é den pertá ku el a bai pasa e bala pa un kompañero e defensa a E defensa a gana e bala y ganando e bala aki e defensa a manda e bala dilanti e de parti delantero a haña e bala su so cu su e keeper el a bay riba e keeper y el a. score gol pa ekipo di Sint Maarten. Pero un ratu despues tabata tin un otro hugada tambe di parti di Sint Maarten ku no a bai bon ku e e parti medio kampo a risibí e bala pa Boneiru i nan a dal un pase largu dilanti ku a kai bon den pia di e hungador Felicia segun mi ku aña su so tambe ke portero i sin duda a mustra su abilidat di depositá e bala den gol. E hungador ta Felicia segun mi, si mi no ta bisando e bon pero en kontal e ta number dies e ta tin riba su kamiseta si. E parti individualismo dje hungador aki tambe ta tremendo, nos a mira na varios ocasion ta purba sali for di dos tres hungador pero mi ta haña ke ta tene bala un tiki dimas. Mesun kos Jonathan Libiana tambe mesun kos tambe ta hasiendo mes un kos. Pero despues wega a sigui desaroyá, Sint Maarten haña un pinalti, nan hasi bon uso dje pinalti aki trobe riba un kontragolpe, e bala a bira un pinalti, e wega a bira 2-1 i mas den kabamentu dje wega trobe e ekipo di Sint Maarten ta haña un hugada ta trobe ta skor un gol den pitu asin'aki pa e wega termina 3-1. Nos tin ku kòrda òf fo'i mi punto di bista tin hende no ta gusta pero ami ta gusta bai tras di palabra ku hende bisa mi. Den e kaso aki e direktor tékniko a trese dilanti nan ta bai Hulanda pa nan bai sondia pa nan bai wak e hungadornan. E selekshon kon ayera e hungadornan ka bin huntu bin hunga ayera fo'i mi punto di bista ta promé bia mayoria di nan ta hunga huntu. Ke mèn atrobe. E parti di aklopá riba tereno, konosé otro riba tereno. Ya, anke bo ta bisa futbòl ta keda futbòl, e ta un malchi tin táktika, e parti tek, tèknik, inzicht, komunikasi. Ku si bo haña efe chikitu e no mester ta un problema pa bo ora ku bo ta na grandi, anto pa bo hunga. Pero mi ta kere Rilòf a mira kiko E tin e hungadornan. Den momento aki nan tin un wega amistoso djabièrnè atrobe. El a mira kiko e tin e hungadornan. Ami fuer loke ku mi a mira mi tambe a bisa, epa, na Boneiru nos tin hungadornan ku tambe si nan pone seriedat tras di nan deporte ku nan ta hasi i pone, ta kon nos ta bisa, hasi sakrifisio èkstra, train èkstra, hasiel e pa bo mes, bo por ta Kandidatonan fuerte pa ta den e selekshon ki. Lokual ku mi a mira ayera, mi kere piesanan tambe na Boneiru ki mes bo por saka nan. Basta ku e hungadónan tuma e parti ki den seriedat. E ekipo di Sint Maarten ta un ekipo ku nan tin ta hungando huntu kaba. Mayoria di e hungadónan ei tambe ta di Europa nan ta. Nan ta hungando na Hulanda. Nan ta mas tantu huntu konstant. Kompará awor aki Boneiru a kuminsá trese hungadornan di Hulanda tambe na kantidat pa asina nan por aklupá. Nos ta spera ku tur kos bai esakinan ta weganan di preparashon pa Nation League nan ta. Anto mi ta kere ora nos yega e dia di Nation League kisas nos ta mas fuerte pará ku mion bista riba kua hungadornan ta forma parti I ki resultado e hungadornan ta bai duna? Esei ta e parti di cosa ku nos por bisa. Nos tin invitado den nos programa awe. Nos no ta bai abri liñanan pa e parti ki awe. Mañan nos ta abri liña pa nos komentá un poko riba nos selekshon i algu mas tambe. Nos haña hopi e yamada tambe over di un protesta ku a bai aden di parti di un ekipo independiente kontra Real Rincon di e wega ultimo pero mañan nos ta crea espacio pa nos papia un parti tambe riba e parti aki. Esey ta locual cu nos por tin pa bosnan. Awe seleccion di Corsou aki na Boneiru tin hopi yu di Corsou, hopi Curasoleño ta biba y tambe Bonorianonan cu ta sigui e seleccion di Corsou. Anto Awe Kòrsou ta hunga nan promé wega ku ta bálido pa klasifikashon pa Mundial 2026. Nan ta topa Barbados den Stadion Ergilio Hato awe, nan promé kompromiso ku nan tin pa ku Mundial. Tambe nos lo bin mas despues riba e parti ei tambe. Den nos programa awe nos tin. Ta kon nan ta dal esaki na chines? Sham seng seng? Sasen. Nos tin Peter Silveri hunto ku nos. Ayer nos ta buska Peter Silveri tur manera. Señor Peter Silveri nos a manda app, nos a yama, nos a lubida un kos. Ku e biahe di Brazil pa Boneiru ta largu. Anto ora nos a yam'ele e tabata den avion rumbo pa Boneiru. Pero un kos si. Ta manera ku Peter a bafa e avion, el a tuma kontakto, e di, Sí, bai yama mi. E di, Sí, pasobra mi ta kere sa, mi ta kere haña un entrevista. E di, E ta yegando Kòrsou, mañana e ta na Boneiru. Mi di ku Peter, Peter, bo por yega den programa? I ata Peter den nos programa. Peter Silveri, felis atardi, bon bini den e programa di deporte. M'a bis'é bon hoy, Sansen. Sensei e ta. Sansen, ok. E ta para pa? Ah, gewoon teacher. Teacher, oh ya, ok. Peter, Peter a biaha ku un delegashon pa Brazil, Panamericano. Anto kos no a bai bon nos a komprendé. Laga nos tende kon el a kuminsá henter e biahe, kompetensia, anto e regreso bek. Ok. Bueno, bon tardi. Bon tardi tambe na tur e radio scuchanan di tur e plataformanan cu tin cu ta wak y scucha e programa aki nan. Mi mester bisa en berdad, nos a sali siman pasa, djamars, mainta trempan nos a sali for di Boneiru pa Corsou, Corsou sigui pa Panama, di Panama seis ora y mei pa Belo Horizonte, E ora no mester wara basta pa despues coge un siguiente avion pa bay Espiritu Santo. Espiritu Santo ta Rio de Janeiro? No. No? Espiritu Santo ta un capital, un un ciudad riba su mes. Ah, no, mi kere cu ta Espiritu Santo es un parate riba. No, e tin ese, e tin un lugar cu especialmente cu nan yama Espiritu Santo. Nos ni a e chance nada pasobra e cos tabata bastante hectic pasobra e competencia ta hopi grandi. Pero si, nos a yega enanan, no hasta nos a perde un avion na Belo Horizonte, pasobra nos a haña un, pasobra mester a sali bole check-in y dropa cu otro aerolínea, den lugar no conforme e schedule cu nos a tin. Nan a, nos a sali dies or, avion a sali ocho or, anto ora nos a bay den e departure hall, nos a blo busca na television ki gate, pasobra no ta tin gate. E un ta tin, un ta tin, nos a buska anto pa bisa ku Frank aeropuerto di djaki pa den e playa pa riba na e asina largo ta. Avion bai laga nos, nos no ta sa tampoco, nan a bisa nos ku mas bo puntra nan ku ta mesun horario nan di ku mi si. Anto e nan a hinka nos stand by riba un otro un buelo e mesun atardi, so hopi de buelo no tin, anto nos a logra tog. Despues di kombersá ku hendenan, yamando e presidente di e Komisión Panamericano pa yuda nos si akaso ke por. E di, Sorry, mi no por yuda bo, Peter, papia lokual ku nos a hasi, papia ku hendenan. Anto nos a bai logra yega na Espiritu Santo, tabata tardi kaba, entonces nos a bai mesora. Yega na tempu tòg. Si, nos a bai largu na e evento. E hal grandi ku nan ku nan a tuma gas pa bin ku pisa, pasobra bo mester pisa adelantá konforme regla. Anto ora nos a traha un deal ora su mañana mainta ora nos a bole bin bole pisa un bia mas ora tin pisa dos bia. Nos di promé ku pelea i un dia promé pa wak ku bo ta kuadra ke peso ku bo a duna. Si no bo ta diskualifiká e nana. Anto ora su mainta trempan nos a lanta. Bin e zal, ku zal grandi, anto ku e proseso di inskribí ori. Ora nos a yega nos a spanta ta tin liña di hende, no un, multitut di hende. Mi di, e, e awo si ta bon. E parti di inskripshon òf e ta parti di registrá? Registrá eigenlijk, si. Registrá, registrá bo e kaba. Mi ta inskribí kaba, pero bo mester registrá un bia mas. Anto al mes paga. So bia normal bo paga online pero bia ke nan di no bin hacié einan ta mas facil. Aneo bo a topa hopi hende conoci for aña pasa cu nos a topa e ora nos a yega mi di papia cu un señor e lugar e tabata den mi conoce for den e directiva e di no VIP nan a yega. VIP? Boneiru ta VIP? Si. Pero e nan a haña chèns di laga hende nan sali nan haña apart pa drenta. Ami mester bai parti paden ori, bai wak, kontrolá tur kos ku ta tin aden nan papia ku hende bai paden. Anto ora nan di ku mi pedido debí na e kantidat grandi, so ta dos dos evento den un e ta. Na di mas ku 1700 hende a inskribí. Anto e koki ta bai bira un kos. Ora na di pero nan a kambia apertura, ora nan a kambia nos mester a bolbe bek atardi pa apertura su tras mesora kompetensia kuminsa. Na di pasobra e ta muchu grandi. Muchu grandi. Si, era la apertura kuminsa nos den apertura mi mester a sinta vip atrobe. Mi a haña rekonosementu enanan den hendenan. Anto nan di no, nan di no, Everon tin esun ku tin ku bringa. E apertura tabata seis or di atardi. Pa ocho or pelea nan a kuminsa. E ultimo pelea di Everon tabata despues un or di marugá. Awor kiko ku tabatin bringa? Tres rond kada bia. No un pelea so, tres. No ta bringa na total tres. So tin hende ku no ta por mas. Ke men hopi kondishon, hopi kon mi bisa? Ke men bo ta tin ku kaba un pelea, despues un rato otro pelea atrobe. Si, si. E ta tres pelea den un anochi. Den un anochi, si, pa e final. Anto, ya, wèr nan di, lamentablemente e otronan por bringa, mi tin danki Dios, nan di mañan. Anto wèr nan e otronan ben suma di se wèr, nan di, asina e dianan pasa ku mi di bo sa bo sigui bai danki Dios. Ma ora bo pèrdè un pelea, bo ta fo. Bo ta fo, single elimination ta ta. Wow. Abo bia bai te aya leu yega perde un bringa un pelea kaya fo. Duro. Pero ya bo ta haya experiencia si pasobra e mayoria di e hendenan ku ta bringa nan ta brasilero. Anto Brasil sin gaña su parti deportivo ta masha bon bon hinká den otro. Respet. Pa bisa ku franco Renny si mi bisa bo no un deporte. Tur deporte y tur camino, pasobra camino e Spiritu Santo ta canta y laman. Canta y malecon manera nan a bisa, tur camino, no tin solamente beach, pero tin facilidadnan deportivo pa beach. Bende pa volleyball, pa you name it, tur cos cu bo por haci. Anto djis ki mi a mustra bo con nan, kico nan ta haci cu bal, bo por sigui nan despues Kon nan si ta traha ku bala e nan? Nan tin un koko nan yama manera soccer volleyball. Si, si, esun di volley, si. Si, dominá pia, kabes, esei. Soccer volleyball, anto bo ta tin esun tennis tambe. Tennis tambe tin e, si, si. E planki duro ku nan tin nan. Anyhow, tur kon nan tin nan, you name it nan tin. Den pa e otro dos muchanan tanto Raiza Wilsu anto ku Esther de Jezus nan a bai bringa den kos mi ta kombersá ku e presidente e di Peter amo sa kiko tin masha hopi hende den esei pa e den e kategoria ku nan ta pasobra nan ta pesonan hopi lie ke ku nan bringa un mas Bringa den un otro kategoria tambe un otro disiplina. Loke a hasi na mi. Anto pa kousa di pa nan riba respuesta esei ta promé. Nea mi light contact. Light contact ta e pelea di full contact a rato. Ke men di bo pak otro ku mokete ku skòp, pero e skòpnan mester ta riba fa. Anto bo tin ku mishi dies bia pa bai un punto. E tempo nos hunga bala, bo tin bo tin pa teke bala dies bia pa el a bira un gol. Un gol, si. Esaki anto na mes momento tambe e ta bo tin ku tira seis kòp pa rònt. So tambe ta tres rònt. Anto e skòpnan mester ta duro, nan mester ta poko poko. Ke bini e tabata ègt un eksperensia hopi krou, anto nan a haña nan ku asesorionan na nan kurpa ku nan no kustumbrá kuné. E shield ku bo tin ku pasa na kabes ta un poko grandi, mi ta mustra bo djis aki. E sapatonan ku nan mester a bisti pasobra na di nan nan mester ta despues bo a kumpra mas chikitu pasobra nan mucha nan ta no. El a bai mas miyon pero. Pa bisa ku Franco e e full contact karate e tabata fuerte pa nan. Anto einan nan a demostra, anto p'esei mi ta proud di nan pasobra nan a demostra kiko ta realmente un atleta. When you don't give up, you don't give in. Nan a sigui gewoon bai. Anto tur dos a yega na di Tres, di tres. Un di tres, un di dos. Di, no, di tres lugá. Den e koí nan yega na di tres lugá. Pero un tres lugá partí. Anto m'a bai reclama di con un so a haña medaya. Pasobra e cos ta asina grandi cu bo caba bringa despues ora esun sali cumpli pa duna bo medaya mesora. E cos ta bai sigui traha e otro. Anto nan di cu mi no, den cas den nan no, pasobra ta bai sistema mundial. Nos ta un sistema mas haltu. Anto e esun cu ta bai final, e mucha cu a bai final, Ku a bringa ku esun akinan, ke mende den kaso ku tabata esun Esther di Jesus, e mucha ku el a bringa kuné bai final, el a gana. Anto outomatikamente e sali, el a haña e medaya di tres. Mientras ku e ta di tres lugar partí, ke mende dos terser lugar. Anto, ya, bo tin ku sigui motivá nan. Despues djei nan a kuminsá ku ku ta yama point point fighting ku Everon ta ama hasi. Point fighting ta karate, pero bo tin ku mishi si. Kon ku ta bo mishi anto e ta tambe non stop fighting ke men di bo no ta haña ni chèns di hala rosea. Ainan tambe nan a kuminsá bon tambe bai final. Awor Estra bai final di su di suerte Raisa a sali di tres. Dikon el a sali di tres? Pasobra ta tin kestion di punto. Raisa a bai tres verlenging. Wow. El a keda empatá, mester a verleng. Ke me di, no, ke me di despues tres rond ke el a bringa, e di tres rond e tabata empatá. Nan tur dos. Nan a hasi dap extra minuut. Pap extra minuut. Despues di einan nan a di oké, sudden death. Is death. Anto einan a tin un kestion pero ya, mi no sa kiko bo ta diskutí mas. So mi ta kere ke referee nan a kuminsá kansa pasobra e pelea tabata hopi. Sí, e tabata hopi fornal. Anto, na mes momento nos ta propaganda Boneiru. Dushi pa bo tende mayoria hende ta Boneiru, Bonaire, Boneiru, Boneiru. Bo saka un potret mustra nan kiko ta Boneiru, mi tin ku subi internet pa bo na wak. Anto bo sa asina bo ta krea mas kobertura pa Boneiru pasobra nos tin un kos molestia mi basta aña kaba ki ora ku bo bai afó nan konosé Kòrsou òf Aruba na di Boneiru. Pero no prome bia cu esun Everon brutal. Ora ke bai afo e ta e ta logra premionan. El a bai Trinidad tambe. Si. Esei ta un otro un style di bringa si no? Si. E ta un otro esei kai Esaki tabata Panamericano. Esaki ta un Panamericano, no ya mene un Pan American Cup South American Edition. Pasobra e e sun mes Ta bay den fin di oktober ta bay tin e Panamericano Campeonato. Anto eynan bo ta esun e aña aki e ta seniornan bo clasifica, clasifica mes bo mester den e prome tresnan preferibel prome dos ora automaticamente bo ta haya un pasashi pa China pa World Games. Apesar ku tin otra. Boneiru tin chance esaki? Dikon no? Ta Everon a bira kampion. I mean. Si, pero awor ki den esun di Panamericano, karate ta un disiplina ku ta bai Olimpiada tambe. Si, esaki e e e organisashon ku nos den dje awor aki, pasobra nos tabata den un otro, e otro a bai bia pasá, pero e no bai mas. Esaki mi a komprendé e siguiente na Merka. 27 ki e ta den, segun bo komprendé. Esei ta informashon ku bo a kuminsá haña. E chèns ku Boneiru por tin un atleta den. Sí, algu ku nos ofisialmente no por bai, pero bo buska e manera pa bai tòg. Pa bai. Sí. Por bai sali manera Ukranianan ta bai, Rusianonan ta bai. No, bo ta wak Boneiru ofisialmente no por bai Olímpiko. Mundial sí bo bai. Mundial sí. Otro aña tin tin mundial tambe na Abu Dhabi. Pero Olímpiko por dor ku Boneiru no ta un pais independiente. Pa bo bai ta bai Hulanda. Anto esei no bo no yega nunka bo bida. Realidat di bida. Òf bo mester tambe ne. Biba einan, traina einan, kompetí einan. Si, bo mester bibando, kompetí einan pa bo ègt bini na remarka. Òf sea bo mester ta un atleta manera Shurandy, ku a kore boi dies òf dies, den laga bisa ku di biaha ku nan no tin hende asina ku nan piki bo bai ku. Pero tin chèns pa pa nos bai. Tin otro bandera ku bo e kua bo bai ku tin bon kontakto nos tin. E bandera olímpiko? No. Òf tin un bandera di nan ta bisa di. Di Aruba. Oh ya ya berat si Aruba Aruba ta miembro di. Di IOC. Si si korekto. Bueno Kòrsou mes no por bai. No Kòrsou. No ta miembro di ofisial e no ta miembro di IOC. Ta henter un otro un kos. Bo por yega te. Centro America y Caribe Games, o di Sur tambe nan por yega, mas leu nan por yega. Esei a pasa aña pasá tambe, ku nan manda hendenan ku nan a klasifiká den Centro America y Caribe, despues nan por bai Panamericano bai bandera Arubiano. Bo mester paga bo konnan, un deal bo tin ku traha. Tambe e posibilidat ta ei, pero bo hendenan mester train. Anto bo mester ta prepará. Anto bo mester ta p'esei nos a bin esaki bai mas tantu kompetensia ku ta posibel pa bo ta den e drive, pasobra training no ta sufisiente. Si bo no kompetí bo no por yega na e nivelnan ei nan. Anto ta kompetensia konta. Anto esei ta e parti fuera di e trainingnan. Pasobra e muchanan di karate ku a bai awoki nan a train minimal kuater bia pa siman, dos bia pa dia. Ok. Peter, Cuanto pelea Everon a bringa Tres. Raisa? Tanto tres, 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 tres. Tres pelea? Si, tres, tres, tres. Anto yega final? Yega final. Oh, den mil y pico participante? Eh, 1700 bay ariba nan de. Pasobra nan sa stoy, nan de gaba pedi mas cu 1700. Con, pero con, con, con el a bay tres, tres pelea dal saca? Si. Basta pelea mas bo tin cu bringa pa bo yega final. Si, pero depende, bo haña bo cu. Tin hende ku bringa despues nan haña leshon nan por sigui. Anto automaticamente abo kuminsá reportá bringa ku e persona e nan, right? No, e a kai afó, abo ta sigui. Abo ta sigui. Esei ta yuda bo. Ya, ok. Asi. Awor, ya, nan a bin bèk. Ki ta e next step? Next step, otro luna, juli, nos tin kompetensia na Kòrsou, kompetensia di Karibe, kampeonato di Karibe. Esei ta sigur. Despues djei nos tin na oktober nos tin Curaçao Open, nos tin tambe e Pan American Championship mes na Chile. Kaba tin un mas open na Aruba kisas, nos tin un mas na Kòrsou tambe ainda. Tin nos a haña invitashon awor aki pa Puerto Rico tambe tin. Den luna di augustus, pero nos a bezig pa wak pasobra. Sí, pasobra e momento wak e gastunan, den seis mes mi ta keda par e ta mará na gastunan ku tin. Sí. Kon e organisashon ta yega na e gastunan ei òf skohe pa kua di e kompetensianan nan ta bai partisipá? Nos a skohe adelantá kuainan, anto nos a bai hasi nos kosnan interno. I tambe nos a ultimamente ku nos a haña bon yudansa di gobièrnu, pa bisa ku franko. Via via di Indebon nos a haña masha bon yudansa tambe ku mi no mester nadie reklamá riba dje. Anto fuera anto den banda ya mi sa ku. Bon, Peter, nos ta desea bo san hopi éxito. Pabien ku e medayanan, mas medaya den e parti karate ta bin Boneiru. Deporte en general na Boneiru. Mi sa ku Peter tabata un persona ku tabata hefe di Indebon. Deporte mes na Boneiru, kon e lef di deporte ta drei? Wak, laat mi splika bo, tin hopi aktividat deportivo, right? Mayoria, laat mi bisa na mi for, personalmente, ta rekreativo. Anto ora un deporte ta recreativo ta hamas e ta yega kaminda manera ku nos a bai. Anto awor aki por ehempel na Boneiru tin dos deporte di alto rendimiento, dos topsport tin, windsurfing ku nos karate, kickboxing. Sobra tin pa un mas ka na kaminda pero ègt no tin. Anto pa bo yega en berdad manera muchanan a train dos bia pa dia right no tin hende na Boneiru. No tin kompetensia feros na Boneiru. Wak pa bo kompetí solamente na Boneiru bo no ta sufisiente. Ta esei den pasado mi a bini ku e proposishon kual a sigui dame pa tin lokal di isla pero despues tin ABC. Despues ABC a sigui Caribe sigui bai ariba. Kiba ta un trape ta. Un trape ta pa sigui. Bo wak Anto mientras ku bo no hasi e pidi nan ku ora bo a kere ku mi ta kampion di Boneiru ku ta kampion mundu bo ta bo leu for dje. Sa no pa ti bo mata. Esei ta den deportenan individual. Den kualke deporte. No, e ta hasi kaso kua deporte. Tur deporte ta mesun kos. Un ta training, di edukashon di training. Right? Bo mester di bon entrenador, bon coach ku ta bai, laat mi bisa bunita na papiamentu, plama bo na training. Right? Pa wak en bèrdat kuantu perseveransia bo tin, kuantu disiplina bo tin, kuantu rèspèt bo tin. Anyhow, tur e kos ei. Anto djainan e kompetensianan ta bai kuminsá. Den kompetensia bo lo bai wak atrobe kon bo ta tuma nan, kon bo parti mental ta, bo preparashon mental. Right? Pa ne den nos ami bisa di karate a hopi adelantá mi kuminsa ku trainingnan mental ku ta basá riba diferente parti. Un kuminsá ku hopi no ta hasi na visualisashon. Bo mester por visualisá e e kompetensia adelantá. Bo mester por wak bo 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 parti malo den dje pa bo drech'é. Mende pa ta visualisá bo tin ku visualis'é. Fuera ku den e parti mental bo mester prepará p'e ku tambe bo mester mir'é adelantá. Bo mester por konosé bo kontrinkante nan. Sí, bo mester por sa kanta kiko nivel ta. Anto a base di nivel ei nan kiko bo por spera. I e den manera ku nos expect the unexpected. Bo mester spera lokual ku no bo no por bo no por spera. Anto ta habrí p'e, right? Anto bo mester por tin e abilidat di haña bo den un situashon, anto sali for dje mesora. Anto mi a tende un papia di futbol awor, kòrda bo mo tambe ta un di futbol. I ta e mesun kos, pak n'e momento no, si bo tin un hungadónan ku ta na nivel, right, bo no mester train nan eigenlijk kondishon ku kone. Nan supuestamente mester tin yega abo. I djaina nan a mester sigui e tarea ku e coach a bisa bo ku bo tin hasi. Si e bisa bo nos a bai hunga presi futbòl, right, kaminda ku bo ta bai kore tres tres hende riba e bala òf kuater hende riba e bala, anto nos a bai hasié nobenta minüt. Wak pa bo tin kondishon pa hasié. Meneer, wor den karate por ehèmpel, Peter ta e coach. Primer entrenador tambe. E parti entrenador, anto bo tin e muchanan nan ta bringando. E parti coaching ey con ta bay ora mi ta kere mi ta bringa ami ta bringando ta mi ami cu mi contrincante anto mi ta mira cierto move nan cu mi ta bisa. Bo ta grita nan bo grita nan pasobra bo tin grita nan pasobra nan tin den e caso cu nan tin helm bisti anto nan ta scucha manera nan grita mas duro anto bisa nan ey core wak tal haci tal core locual cu nos ta haci den training haci tal. Automaticamente. Anto ora nan tin e den e minuut di sosiego, bo por splica nan, ey tal y tal cos no a bay bon, wak tal y tal cos. Nan score tal y tal coy, haci tik, haci, haci. Parti debil di e contrincante, Si, wak e ta wak e parti debil, e no tin, e tin problema riba e banda ei nan, e tin problema abou. Tipo di con, mane e Verona tende bon riba e coy. Anto locual cu nos eigenlijk nos a train, pasobra ya mi tin un un cierto sentido cu mi a wak cierto peleanan internacional prome, esai tambe ta e parti di training cu eigenlijk bo tin e merdia caminda cu bo ta bay den television sinta wak pelea, den caso cu ta futbol bo sinta wak e weganan di futbol, anto haci analisis, anto den bo analisis bo sa mesora kico kico bo mester haci. Anto e riba esei bo ta bai kuminsá train. Anto e riba esei bo kuminsá splika e atletanan ku tene ki riba esaki nos ta bai pasobra bo tin ku spera tal i tal kos. Manera den kaso di nos akinan tin tin manera fuera di Everon ota nan no sali chèns di kampion pasobra nan a lubidá sierto kosnan. Anto despues djei nan bo tin e after talk nos a tin e parti den den pará nan a rekuperá ku nan tambe. Anto e riba e riba papia ku nan tene ki. Bo tin e parti táktika tambe ku bo ta usa ku un hungador dor di, por ehèmpel, e parti defensivo. Pasobra den futbòl nos konosé e parti defensivo. Den karate tambe bo tin e parti defendé ki ora bo ta ataká. Te ki ora bo ta defendé. Ki ora bo ta defendé. Anto eigenlijk ku nos ta den bo defensa bo ta ataká. Meskos ku futbòl. Kon lié mi pa kohe un bala di patras bin dilanti? Bo a mira ultimamente por ehempel Real Madrid. Kohe un bala bap largo. Broer ke bo konta pasobra nan a bin kompleto den. Wes dap largo pa haña manera Vinicius nan ke kore duru. Nan ta tin problema. Pa ta esei bo a sinta wak e weganan di e e kontrinkante. Bo ta wak nan kiko nan kon nan sistema ta anto riba esei bo tin ku prepara. Anto ta esei ta e parti teoriko. Ainda cu tin fuera di e parti mental. Anto e parti mental bin hunto cu e parti teorico tambe, plus e parti tactico, pasobra bo ta tene un game plan. Anto riba esey bo tin cu echt pusha, anto automaticamente bo ta haya e ta bay un dos tres, pero ta pasey bo mester tin weganan di fogeo, ta pasey mi bay competencianan menos prome pa bo lanta nan. Ta pasey ta pasey bo tin cuminsa e trapi. Anto automaticamente bo bisa nan bo acorda ke mi a bisa bo riba tal tal wak tal wak tal wak tal. Bo haña hende cu haña zundra tambe. Ami ta wena cu nan gana bo gana ainda bo haña chance haña zundra pasobra bo por a gana miho. Peter, e parti final nos yega na final di e programa. Si e muchanan ke train. Kiko nan mester hasi awor aki pa nan por kuminsá train karate? Bin nan mester bin. Wak nos a train tur djaluna, djarason na Soho, esei ta e parti básiko. Otro dianan nos a train otro kaminda, por ehèmpel nos a train Seru Largu, nos a haña un oportunidat di train na Dreams, ku tin un dojo enanan. Ke mei di e otro dianan, e dos dianan otro ta ègt pa kompetensia. Anto nan ta nan ta bai bastante fuerte pa bisa ku franko. Kon nan tin ku ken nan tin ku tuma kontakto? Ku mi mes por bai ku. Telefòn? 5 10 7 1 0 6. Mi kasá Daisy ta den dje. Kualke Everon aki tur anyhow tur bo bai seka nan mesora nan habo tur kos pasobra seka nos karate ta un famia ke mende ta tur ta un. Anto ya nan ta tur ta welcome pa e siguiente kampionnan ku mester bin. Mester bin si pasobra mester krea futuro nobo. Si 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 pasobra bo mester na Boneiru ora nan yega 18 aña nan tur a sigui bai. Pero interes ta ei serka muchanan? Nan ta ei pero en general mi a pia papia ku otro hende tambe aki den nan. Anto, wak, antes nei foi 10 mucha, seis ta talento. Ku echt pum pum pum. Awor ki no, un den shen. Un den shen awor. Anto, esei ki mende ku bo tin un tarea mucho mas fuerte, pero tambe den tur deporte, pasobra mayoria di muchanan gusta e koki. Telefon. Anto, un kos di telefon ke hasi, mentalmente e hasi bo fuerte den un, riba e koki, pasobra nan ta hasi tur kos riba dje. Pero nan ta bira floho riba tereno of den den deporte. Anto con baña bo con decadencia eri. Anto esey ta un cos cu ta pasando. Antes nan tur hende ta cana bay un lugar awor den auto nan subi ba. Pero tur e Nan ta bira nan ta bira bon den como ta bisa playstation. Si nan ta super bon den dje esey mi por bisa delanta pero nan nan a saca de laatste un kofi den telefon pa bo. Pero a subi riba tereno mes, e komo nan ta hasi riba e playstation nan por hasié. No, anto di esei einan ta e mayornan mester pusha nan mas tantu, e coachnan, e trenadornan mester yuda, bo sa, pasobra nan tin un tarea muchu mas fuerte awor aki, tambe di eduká yunan. Pasobra no ta solamente ku bo tin abilidat ku, por ehempel, bo bon futbòl, bo por skak bon, bo sa pasa un bala, ku esei ta sufisiente. Si bo tin mal karakter tampoco, no ta yega nunka minda. No ta yega nunka minda, korekto. Peter, nos yega na final di e programa. No ta ultimo bia ku Peter ta den nos programa. Shonan, Peter tambe tin e parti di wak e deportistanan di. Tur banda, tur deporte eigenlijk. Di tur deporte, no di karate so. Ke men di skohe deportista di luna ta den e komishon ku ta traha riba e parti. Hey, Erika, mi a tera un kos ei. Ke men por ta Erika ta bai yama, no awor ke no mas. Ta bai yama durante siman si paso tin premiacionnan pa deportistanan di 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 ta destaca tambe cada luna tambe. Nos no lubida riba esei shownan. Danki Peter. Danki danki tambe. Te un proximo bia. Buen sa, nos ta ei. Bon. Shownan nos ta combersa cu Peter awe riba nan biahe di Brazil karate atrobe pero ke chap chap Enrique Borges. Tap! Medaya ta bin aden mesora, di oro, di plata, di brons, tur ta bin aden pasobra nos muchanan ta tuma e kosnan na serio tambe den karate. Punta Blanco Chicken Farm Punta Blanco Chicken Farm tin tres galiña pa dies dòler. Bo ta yama wing wing webu manera nan ta yam'é bo ta yam'é mesora òf bo ta kore bai na Punta Blanco number 90 òf yam'é na telefòn 777 50 12. Tres galiña pa dies dòler. Ora bo yega bo tende ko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 k dor mei mei bo tende kokoyoko. Kumpra e kokoyoko tambe pasobra bo bent'é den weya e tambe ta bira galiña. Ke men tres galiña pa dies dòler na Punta Blanco Chicken Farm. Anto tin weganan di futbòl na Rincon, stadion di Rincon. Anto bo por yega stadion, bo ta yama bus 27, esei ta di Orlando Emerenciana. E ta buska bo te na bo kas, e ta hiba bo te na Stadion Antonio Trinidad pa bo mira e weganan di futbòl aña. So si bo deskuidá e ta buta bo sinta den e tribuna prinsipal mes e ta baha bo kompletamente. Yama Bus 27 Orlando Emerenciana na 700 31 41 i bo mes sa e ta e babo. E dianan aki tin futbòl pero bo tin otro kamino bo ke bai dal un tour den bus yama Orlando Si bo tin un baisaite banda nan tantu bon ke yu paño en e saku ta abo ta bai seke e baisaite yama Orlando su glasnan di bus ta preto preto e ta e babu kaminda bo tin ku bai a ta buska bo tambe anto silensio total esei ta Orlando. Bus 27 ta hiba bo Rincon bai wak futbòl. Buelta di kuater. Nos tin Omira Snack. Omira! Mira ke? Na Omira awe nan tin lasaña pa 13 dòler. Mochi di gristelchi laman afó 11,50. Balchi buní 11,50. Steak di wea pa 11,50. Tur bo ta haña ku aros blanku, aros moro, batata fresku fresku, batata hasá, batata halá, sea su so òf ku spinashi, bèrdura herebé òf salada bèrdè. Na Omira, bai buska bo kuminda awoki mes na Omira Snack. Peters Restauration Bonaire.